Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yá baade Allah yián ore de asé de Nurussalame banaiyé goittó sar bouta yián. Baade ziyán niki añárar Ruáingga bácar hóruf asé, Ruáingga bácar hóruf zodi se, yá zibá noya gorér ibár mazé zodi se furan nole no mile de óile furan nole elom bana foribó. Zeéñtte añára 1430 hijirir mazé añára hókumot boinnilam, añárar hókumot accíl, hókumot íbar endáror mazé, íbar mataátor mazé elóm zibá accíl, híba óiye de añárar lasói elóm. Zodi se eggúa Ruáingga elóm zibá niyalaiyé íbar hóruf loi ar uar hóruf loi ar zodi se mil no há de óile, hámaka furan nol hóruf loi ar mil há foribó. Ibár mazé ziín mil no hár ín bad diya foribó. Furan nor mazé ziín mil hár, e furan nor raá foribó kiyá? Añára bicí derir Ruáingga de hétolla. Zodi se añára héçe notun hóruf golaiyóre zodi se añára elóm banaitó saidde óile, añára de asé de ki ói zaiyum, durbol ói zaiyum boi. Añára powerful no táikkum. Furan zinis zodi bodoli félai de óile, noya notun zodi se ekkán lain lain de asé de banaitó saidde óile, manúic ín de asé de duniyar itihásor mazé sodor fodor ói zagói. Zendilla Allaye Kuranor mazé hoiyé, Sura Imran na niki Sura Nesar mazé, añáttu monot nái. Wailul lillazina yaktubuna, Kuranor ayat añáttu eddur monot nái. Baade hotá monot asé, tofsil monot asé. Allaye Kuranor ayat íbat hoódde, hoódde tuáñra zodi se tuáñrar áte banaiyóre kitab sábaiyóre, tuáñra Allar nezam en hoiyóre, Allar kitab buli hoiyóre, íbare córiyot banaiyóre, tuáñra zodi se estemal goródde óile, íbare dórmo buli hoiyóre, dórmo kitab buli hoiyóre tuáñra estemal goródde óile, tuáñra íbare Allar kanun buli hoiyóre maincóre buzáiyóre zodi se estemal gorá fodde óile, cómpota íba dóngco óiba en hoiyé. Mesal ín Allaye diyé de kiyólla, Allar Kuran baade honó ekkán jinis de asé de, honó uggúa kitab ore de asé de, ki no gorón, Allar kitab buli hoiyóre ar zonore buzái no don, ar zonor imanore de asé de nosto gorí no don, Allar kanunore dóngco no gorón, Allar kitabore dóngco no gorón. Tuáñrar átor kitab, banaiyé kitab loiyóre tuáñra íbare dórmo buli hoi, íbare kanun buli hoi, Allar kitab buli hoi, tuáñra zodi se estemal gorá fodde óile maincóre, hoódde cómpota íba dóngco óibo. Te añára musolman cómpota asolor mazé dóngco óidde kiyólla? Allaye de asé de bibinno ayator mazé hoiyé, "Aktubul Kuran, la aktubu gairal Kuran." Allar nobire kúde hoiyé de, "Ya Rosul, añí tuáñre de asé de ohi ziín di feçai, iín lekíbar de asé de honó dorhar nái. Zibá tuáñr hañsé de asé de añí Kuran di feçai, Kuran ibáre lekí rakíba." Te hétolla añára musolman aijja duniyair mazé dóngco óidde kiyólla? Allar nobi zonor fore 200 bosór foijjonto de asé de Kuranor ulda de asé de kessú leká no za. 220 bosór. 220 bosór Kuranor ulda de asé de kessú leká no za. Kessú no leké. Ar 220 bosór óite óite ziín Allar nobir sáñti ókkol accíl, iín tó beggún fúrai giyé goi. Maincé andóre 100 bosór háyat fa, noóile 90 bosór fa, noóile 120 bosór fa, 220 bosór tó honó honíkka háyat no fa. Allar nobir sáñti ókkol. Umar bin Abdul Aziz hoóde híbaye aiyóre 220 bosór baade Buhári Córiforé sábaiyé, Buhári Córiforé leikké. Montor Allaye ki hoiyé? Allar nobire kúde, "Aktubul Kuran, la aktubu gairal Kuran." Kuranor ayat hoddúr de añáttu lombor monot nái, montor Kuran foróde iíne buzíba. Kuran foróde iíne loot faiba. Te héndilla hoiyé de zagar mazé óde óde Kuranor ayat ibá loiyaré añára ehón de asé de dóngco óiye no só. Mutin sáb boinné, Muhaddes sáb boinné, Cékul Hadis sáb boinné, hoto dhoilla sáb boinné. Sáb boniyóre, añí decót táite endilla endilla de fúinni de ki, fólanar ottu hoóde Buhári Córif fora di. Auzubillah, koumor de asé de ar héndilla gorá no bouk. Allaye hás gorí musolmanoré hefazot gorouk. Buhári Córif fora di bóle. Bout, bout, bout zagar mazé fúinnilam, Nurlala madrasar mazé hoóde Buhári Córif fora diyé, baade bibinno zagar mazé de asé de Buhári Córif fora diyé hoiyé de fúinni. Montor Kuranor mazé Allaye de asé de Allar nobire nicód goijjé de nicód gorá loi. Añára musolman yiántu 1400 bosóror bútore hoddúr foijjonto dóngco óiye de. E Kuranore muúntu no anár zoriya, e Kuranore amol no gorónor zoriya, añára hoddúr foijjonto dóngco óiye tuáñra só. Kiyólla añáttu zodi se hín zanai dibálla zodi se honíke foman ki asé, héen óile beci foman ókkol asé añáttu. Añár zehénor mazé beci foman ókkol asé, Kuranor uldha de asé de hádis ókkol estemal goijjé de. Héndilla Allar nobi de asé de, cóbe merat gil de héçe, Isa aláihis salamor áta de asé de, Isa aláihis salame de asé de, Allar nobire mocora diyóre, Allar loi sual gora buli, sual gora bair buli hoór. Kuranor mazé faa zar de ki Allar amor baade honíkiyóre Allaye pawar no de de, nizossó ekkán pawar salaiyóre ekzonore ekzone saájjo goríballa, mocora diballa, Allaye héndilla ekkán amor nobi lóti loi honó firistare, honó kiyóre, Allaye Kuranor mazé hoiyé de ki, aññí honíkiyóre hoóde hé pawar yían no di. Tóile añáráre bóle 50 ottó nomás dil, baade bóle Isa aláihis salame de asé de, duara bad, duara bad zai zai óile homaiyóre bóle fañs ottó tainní. Sób saite gollot. Toi iín ki goilló de, Allar amorore bongo gora baiyé. Hone goráiye? Buhári Córife. Ei hádis hoçé asé buli hoiyé? Buhári Córifor mazé asé buli hoiyé. Toi zodi se Allar amorore zodi se omainno gorí fare de óile, tóile manúic íba Allattú no dhoóre no zargói. Yá baade aró beci foman asé, zobordos foman asé iín. Zikir goráiyore maincóre jonnotot gólai diyé. Baade zikir goríyore de asé de jonnotor mazé gas lagaibálla buli añár nizor hane fúinni, aññí nize amol goijjílam decót táite jomatot zaiyore. Eçé jonnot hoóde yían ekkán cóin somponno. Allaye Kuranor mazé hoódde ki, jonnotor mazé nai de héndilla honó gula galaiyó nai, jonnotor mazé nai de héndilla honó naaró nai. Jonnotor mazé cóin somponno, jonnotor mazé nai de héndilla honó húro nai. Jonnotor mazé beggún asé. Yá baade Buhári Córifor hádis aniyóre, añára duniyait táite zikir óre bec bec gorá baiyé de, jonnotor mazé gas lagaibálla. Jonnot hoóde yían moidan, eçé duniyattú gas lagai za goré. Toi Buhári Córifor hádis iín mora Kuran loi mil no há. Te hétolla añára dóngco óiyi. Zikir gorón, Allaye zikiror hotá hoiyé de ki? Hoóde tuáñra zeto zikir bec goríba, eto de asé de añár loi ar tuáñra gorib óiba. Eto de asé de tuáñra añár muhábbot ola insán boniba, mumin boniba. Eto de asé de Allah loiyaré, hoóde insán íba loiyaré beci piyara bonibó. Te hás gorí Allar nobire de asé de uggúa ayator mazé hoiyé de ki, ya Rosul, tuñí hoóde fozoror nomás fori baade Kuranore foribar cesta goijjó. Tuñí oinno oinno thaimor mazé tuñí de asé de mocgulot táko, tuñí hoóde fozoror nomás fori baade tuñí hoóde Kuranore foribar cesta goijjó. Ar hoóde cómo faile, íbar mazé tahajjudor hotá yó hoiyé ayat íbar mazé, ar uggúa ayator mazé tahajjudor hotá yó hoiyé, hoóde tuñí Allar zikir goró. Ze Allah hoóde tuáñre eddúror mazé ainné, hoóde tuáñttu honó kessú no accíl, tuñí uggúa miskin hísabe accíla de, héndilla uggúa manúic, tuáñre hoóde Allaye, tuáñre hoóde eddúror mazé aiccé, hé Allar hoóde tuñí zikir goró. Allar zikir goró mane ki? Allar muhábbotoré dilor mazé zomon. Allar loiyaré piyara bonon. Jonnotor mazé honó ekkán kessú no bonibó. Honó ekkán kessú no bonibó. Tóile Buhári Córifor hádisor zoriya manúic ki ói giyé? Allattú duri giyé goi. Manúic jonnotolla buli zikir goijjé, Allalla no goré. Te manúic aijja Allar rastattú, Allar dinottú, Allar muhábbotottú duri giyé de étolla mokbol maiya zulum gorí farer, kafer ókkole zulum gorí farer. Kiyólla añára Allar piyara zodi se bontam, hár ekkán jinis ham goittí, zodi se Allar nezamor baáre ham gorí dóile, añára Allaré dhoraitám. Ya nize baze jonnot kinibálla buli, jonnotor mazé gas gusala lagaibálla buli, jonnotor niyamot toiyar goríbálla buli añára zikir gora cúru goijjí. Allah baade ar jonnot doinna honnúa asé? Ya baade aró beci de asé de, hádis de asé de, Kuranor uldha giyé de, hín beci asé. Zobordos beci asé. Edún hoó no zar eçé giyar mazé. WhatsApp or mazé. Te Allah hefazot gorouk, añára de asé de Kuranor uore mehénnot goijjum, nobir etan motab. Te ar zin añára ehón de asé de tana-tani no diyóre, zin añára Arkanor mazé hókumot goijjílam, sob saite ze zintu ar híntu de asé de furan itihas tuaiyóre, añára híyanore amol goille Allar nezam motab óibo, duniyair kanun motab óibo. Yíanor mazé ar honó cók cóba no táibo, añáráre honíkiye durbol gorí no faribó, añáráre honíkiye bertó gorí no faribó. Cómpota ókkolore de asé de hámaka, eggúattu ezzon, duizon, héngori tinnin luwa foribo buli hoiyóre, Arkanore basaitó sailé tuáñrattu de asé de Mog bagir fúañti ham gorá foribo buli hoiyóre, yíanor mazé onora honíkiye de asé himmot no saribá, zaibo de íte zaibo, no zaibo de íte no zaibo. Zibá muúmen, híba de asé muúmen jomaator saportot tákibo, zibá omuúmen hítara de asé de dhoilla ba dhoilla uzor ókkol aniyóre hítara zaibo. Te Allaye sura de asé de Emranor mazé hoi diyé, endilla dhoóñr dhoóñr cómpotaire de asé de gura gura cómpotair muúntu de asé de dóngco goijjé. قليلا غلبت فئة كثيرة بإذن الله. Allah nize hoi diyé de Kuranor mazé, añí hoó de beci dhoóñr dhoóñr cómpotair muúntu gura gura cómpota ókkolore hoó de añí kamiyab goijjí. Gura gura tonzimore, añí hoó de boro boro tonzimor muúntu añí kamiyab goijjí. Boro tonzim óilde inde asé de duniyabi ola, cúñço tonzim óilde inde asé de Allar jomaat, Allar muúmen. Te hétolla Arkanor mazé zibá átiyar dóijje de tonzim asé, ibá óiye de Abu Ammaror tonzim, ibá muúmen. Te ibá zeto cúñço óibou goi, ibár uore ekin rakíba, ibár uore de asé de erdar goríba, ibár fokké de asé de zaiti no báfiba. Ar zedún cómpota ókkol asó, hás gorí Arkanor bútore, beggúnore onurud gorá zar, tuáñra duniyair kuwotore, duniyair hádofore uzor banaiyóre, tuáñra de asé de Salvation Army loi mukabela goríballa no saiyó, tuáñra nizore nize luksanit foribá, tuáñra nizore nize de asé de hótar mazé foribá, tuáñra nizore nize toba óiba. Salvation Armyr tonzimore cúñço deki, manúic hom deki, kuwot hom deki, tuáñra zodi oinno uggúa bebosta loizó de óile, tuáñra toba óiba de, Salvation Army kessú no óibo. Tuáñra zodi Mog bagir hotá dóriyóre, thiañ foicá kessú lalsi goríyóre, tuáñra yíanoré uzahar ókkol banaiyóre, tuáñra zodi se Salvation Army loi mukabela goittó soó de óile, tuáñra toba ói zaiba goi de. Salvation Army incáallah, summa incáallah, honódin toba no óibo, honódin borbad no óibo, ibá Abu Ammaror jomaat de hétolla. Ibá Abu Ammaror jomaat de hétolla, ibá honódin borbad no óibo, toba no óibo. Ruáingga beggún hótom ói zaiba dibo, toó tonzim ibá hótom no óibo. Incáallah, ibá de asé de Allattú nirdicto de asé de ziyán duniyair ekkán cómo asé, hé cómo híanor mazé incáallah Salvation Armyr bútottu de asé de manúic ókkol, endilla endilla manúic ókkol bair óibo, ze manúic ókkol Islamor ummar fokké ham goríbo. Héndilla manúic ókkol Salvation Armyr tonzimor bútottu bair óibo incáallah. Allaye bair goráibo. Ibá de asé de bana Ruáinggalla buli ham gorédde no, ibá de asé de fura Islamor ummalla ham gorédde. Héndilla manúic bair óibo incáallah, Allaye bair goráibo. Toi Allaye beggúnore kamiyab gorouk, Allaye de asé de duniyair uzaharor uzu de asé de tuaijjo, duniyair uzaharor kintu tuaijjore firaiyóre Allar dinor uzu tuaijjo gorí douk, Allaye hár uggúa muúmenore hefazot gorouk, Allaye de asé de duniyair uzaharor de asé de tuaijjottú Allaye añáráre basai rakouk. Ar hár uggúa cómpotaire héndilla de asé de duniyair laf dehár fán goríyóre ziíne gunári goittó sar, híyan buzíballa bóli Allaye sóiyi ziyán buzí faijjé íba yían hoór, hás gorí hár uggúa musolmanottú, yíanttú 100 bosóror bútore añára honó uggúa musolman dece kaferor dec loiyaré, cókticali dece de asé de, honó kaferor dec loiyaré mukabela goijjé de onorá deikkó né, onorá itihásor mazé, historyr mazé, kiyalor mazé, diyanor mazé honó forer né. Yíanttú ho bosóror bútore ek Afganistane de asé de cókticali kaferor dec loiyaré mukabela goijjé. Ek de asé de Folostine cókticali kaferor dec loiyaré mukabela goijjé. Ar uggúa bicí neháyot Goribi hálotor mazé Ruáingaye kafer loiyaré mukabela goijjé. Ze dec, ze manúiccíne mukabela goijjé, itará manúiccín duniyar mazé bicí, insánor muúntu bicí durbol. Zobordos durbol ín. Insánor notijat, insánor fikirot, insánor demakot, insánor de asé de kéyalot. E manúic ziín dahái dilam, Folostinor mujahidin, Afganistánor Taliban, Arkanor Rohingya, Abu Ammar Jununi. Kúbi durbol, fura duniyar mazé insánor bútore yattín durbol tonzim ar nái. Yá baade yó mukabela ítara hál gorí faijjé kafer loi. Musolmane musolmanottú bana añára Ruáinga hóraf de no, añára Ruáingare Ruáinga bol dahái fari de no. Musolmane musolmanore bol daháite honó befar uddá no. Musolmanor muúntu musolmanor cókti estemal goittí honó befar uddá no. Bangladece amotto Mogore keéngorí mukabela goríbo? Yalóti kiyamot aiyífan Bangladece héen ekkeda honó dec loiyaré mukabela goríbo de tuáñra dekó no saiyó sai? Na, Bangladecor pablike goríbo. Bibinno zagat zaiyóre goríbo. Bibinno torika loiyaré goríbo. Bibinno tonzimor mazé zaiyóre goríbo. Bangladecor musolman de etolla hítara goríbo. Hókumote no goríbo. Bangladecor hókumote honódin kafer loiyaré mukabela no goríbo. Ítara ódde musolmanottú sila gorí loiyé de, hítarattú yían zari tákibo, musolman loiyaré óile goríbo de. Kiyólla musolman loiyaré ítara arekbar musolman loi goijjíl de ni Hasina táite. Añárar loiyaré hom zuddó goijjé niki Hasinaye? Bangladecor pablik thík asé de. Bangladecor hókumot híba musolman hókumot óile ki óibo? Furafuri ya ziín hodún ejalas mejalas goréra, Kurani amol, Kurani de asé de kanun wagaira mazé baza no dibálla. Baade mohsin madarasar ziín hótib ókkol, baade imam ókkol, muazzam ókkol táke, ítarare de asé de, rastro híbabe de asé de, banaibálla ziín goréra, yíanor de cóte cót de asé de, biccác nái. Cótor mazé de asé de 25% óito fare, no óito fare, yían Allah malum. Te Bangladecor pablike ki, hókumot táite pablike ki eçe giya gorí faribó né? Mog loiyaré mukabela gorí faribó né? No faribó. Kiyólla yían ende Bangladec asé de. Ebbe Jamaat aiyók, Iruk Amerika sára soli no faribó. BNP aiyók, Iruk Amerika sára soli no faribó. Cina sára soli no faribó. Ar honó jamaat aiyók, Cina, Amerika, Iruk táa foribó. Te hé maincóre añára Moge fanir de asé de giros kualar, Moge aiyóre bordaror giros kualar. Ítara hála larái no gorér, en óile to yían añárattú itihas zana nái. Yían no goríbo kiyólla, Bangladecor pablike bibinno zagar mazé pablik beci, musolman beci. Bibinno zagar mazé zaiyóre ítara de asé de Allar waste ham gorédde asé. Kiyé kiyé zaiyóre kaferor fokke yó de betonolla buli, nizor biçi fuaindóre basaibálla buli. Bangladecor manúic ki Racia zaiyóre ya giya no gorér né? Larái no gorér né? E koloniyal befokke zaiyóre larái gorér. 3-4 lak tiya mace beton far, betonolla gorédde ítara. Te ítara moille ki óibo hoódde óile, tiyalla moijje. Te zodi honícce sual goríbar agottú aññí giya gorí diya, ítarare cóhidor nam hono dóri no faribá. Cóhador nam hono dóri no faribá. Kiyólla ítara tiyalla buli moijje. Te tiyalla buli ítara ziyán ó yían ówa foribó. Te Allaye de asé de niyamot. Rizuk tuaito hoiye, ítara rizuk tuaito nilde. Rizuk tuai ítara yían kothin óiye diri. Kothin óile ítara zodi ze héçe hoóde hoóde Raciar fúañti zodi ze larair mazé cámil ói baade ítara zodi héçe nomaz dúa foredde óile, yían ar mosolla ítara cóhid ar de, yían no lage, ítara ekkán bála óde óde, kiyólla ítara niyamot tuaibálla nilde. Niyamot hoóde yían tuar mazé, kessú niyamot de asé de kothin asé, kessú niyamot de asé de hóf asé, kessú niyamot de asé de, honó hóf sára gorí fare, hoto dhoilla gorí aró maincé niyamot ókkol tuwa. Te Bangladecót zaiyóre 3-4 lak tiya dóre mace, 3-4 lak tiya dóre Raciyar fúañti tíyaiyóre lorai gorér goi Ukreniyar mazé. Te yián cóhidor yián maincé question goríbo de yián agettú zanai dibar aiyé de. Yián añárattú cóhidor honó dhíkalat dibálla nái, dhíkalat no dibálla nái, honó cóhidor doroza no faibo. Te íte niyamot tuwaibálla niyóille de. Tar fuzi añí falibálla buli niyóille de. Yián mazé te óde tar ebadot zodi te goródde óile, yián Allaye goríbo faisala. Te etolla Bangladecór hókumotor añára hoói aró honó giya gorí no faijjum, Allaye ítarare háir gorouk. Allaye ítarare de asé de salmettú, Islamor fokké táiballa buli Allaye ítarare dilore tuwaijja gorí douk. Ehón foijjonto ítara honó Islamor fokké nái. Zedún hókumot guzori giyé goi, Ziaur Rahman no accíl. Ziaur Rahman baade honíkka de asé de, musolmanor fokké de asé de, endilla honó ekkán ham goijjé de honíkka foman di no faribó. Musolmanor ek házar befokké giyé de. Te ítara honó októr mazé Mogore kiyólla ítara lare giya mari faribó, honódin no maribó ítara. Kiyólla Mog hín liyóre bout durottú de asé de, lamba át de asé de, guraiya asé. Ín Bangladecór hókumote zane. Lamba át guraiya asé. Te ítarare ARSA ye baade honíkka fiçai no faribó kiyólla, hár uggúa duniyar mazé zibá Allar senabahini táke, Allar bahini táke, híba honíkkar loi mukabela goittó no dhora de. Ítara beggúnottú dhor. Duniyar hókumot thíkaibálla buli, duniyar kurusi thíkaibálla buli, ziíne duniyar mazé lorai wagaira goré, ítara ekzonottú ekzonolla dhor. Ítara bana de asé de nizor ortonitilla, nizor de asé de fucá hoilla tejarotolla buli lorai goré de. Allalla buli lorai no goré. Ziíne Allalla buli lorai goré, híte mone hoilé fattoror dhoilla ók goi. Fattoror mazé zaiyóre híte gúca maribó goi. Allar jamaate, Allar mumene fattorot zaiyóre gúca maribó. Cinar loi mukabela gora foribó hoilé honó mumene no bábibo. Kiyólla mumenottú de asé cinar uore dhor nái. Allare dhorar de. Honó mumenottú de asé Raciyar uore dhor nái. Allare dhorar de. Honó mumenottú de asé de Amerikar uore dhor nái. Allare dhorar de. Hétolla honíkiye honó Allar jamaat zedún asé híine honó cókticali dec loi mukabela goittó ek fottó no bábibo. Zedún duniyabi malik ókkol asé, ítara sádharon de asé de, uggúa de asé de kafer loiyó lorai goittó ítara báfibo. Ítara ortonoitik báfibo, ítara tejarot báfibo, duniyar ain kanunor báfibo, duniyar cókticali decor báfibo. Baade tarár fokkó befokkó ki óibo de yíanor báfa sinta goríbo. Suzil somaz ókkol niyóille aró. Baade ki buli hoó, bicecoggo ókkol niyóille hoto dhoilla mocora ókkol taráttu niyóle. Te etolla ítara zonosomorton hári zaibo buli ítara hín gorí no faribó. Te gorí no faribó de yían añára hoiyóre ki goittám? Te hoiyó de yían cúkuriya, alhamdulillah, montor honódin ekin no goríba de, Mog bagire de asé de Bangladecor hókumote maribó de yían tuáñra honódin ekin no ainno, el de no goijjó. Te kessú bodola loile pablike loit fare. Pablike loile loit fare. Akhiru dawana alhamdulillah bil alamin.